Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District li vanaonina Soyam Products Workshop shohaira. North East li hakmeikap kaji naoshinaowui heart surgery camp Imphal li rungmi khavai langching sāhaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Iknguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Ukhrul District li vanaonina haokaphok Soyamda Foods Pradhan Mantri Formalization of Micro Food Processing Enterprises, PMFME scheme wui azingli mangā khavā samphangda Phungreitang Ukhrul li Soyam Products Workshop shohaira. Workshop chi DIC Ukhrul General Manager Themreiyo D Awungshina officially tharkat kamida, chili phonda Soyam Foods na kasem sāchaola launch sāmihaira. Food processing industry wui unorganized segment alungli micro enterprises leida khaleibing ngahān khangarok leikhavai kala sector chi formalize sāmi khavai ningrin eina Ministry of Food Processing Industry na PMFME scheme chi Atmanirbhar Bharat Abhiyan wui azingli haophok khamina da Themreiyo D Awungshina hānga. Soyam Foods akhavaiva Angela Shimray na kahāng, Soyam Foods chi 2011 kum UDC RMS Ukhrul wui kachui khami zangda haokaphokna, haophok kathar atamli Utwimna special package mida financial support miya da hānga. Zingkum hiran kazat rākahai alungli training eina exhibitions ngatateidali sharuk khuizatla saklāk eina rākahai thili PMFME scheme wui vang kapangkakhui samkaphangna, kala chi State Bank of India na finance sākhamina jiya. Scheme chiwui mangā eina workshop semkhuila akap akai khuisangshapda shongzali ngachonmi kahai saikorali Angela Shimray na ningkashi phongshoka. Angela Shimray hi lungshangnaona kala Soyam Foods hi awui naongalāva Soyamphi anina yangsangda khaleina. Utwimwui Director Ringyuchon Vashumna Angela wui hotnarā kahaili sokhangai phongshokda yaruina awui eina tamkhui kapai leiya kaji hānga. Kazip chili Tangkhul Shanao Long President Thingruiphi Lunghar Woshina kahāng, Angela hi Tangkhul shanao entrepreneurs bingwui role model akha ngasāya kala local entrepreneurs bingli katommida athumwui ot lomilu da Thingruiphina kasatsanga. UDC RMS Ukhrul wui District Project Manager Lily Rose Chachona kahāng, UDC RMS hina Ukhrul District mibingwui kharing kharak mathāmei khavai ot kasā zingkum kasāngkha rāhaira, kala aja Soyam Foods na phaikar kakhui theikakhui hi UDC RMS wui vang maikhayang sāya da UDC RMS Ukhrul District Project Manager Lily Rose na hānga. Soyam Foods wui otyurbing chi sāchao zangda theikāntheira, heikātheira, kathā atheira ngateiteida sema kala Ukhrul District li samkaphang athei shirai eina semkakhui kashim khaneng atheiyurla zanga. North Eastern India li hakmeikap kaji Free Heart Children Surgery Camp rākhara khaying April kachāng Sky Hospital Imphal li rungmikida leidalei. Sky Hospital and Research Centre Pvt Ltd na makhokmida khalem eina sāmiki kaji Heart Children Surgery Camp chi khaying April tarik 16 eina haophokda thumrā eina tangda rungmira. Camp rungkhami chi William Novick Global Cardiac Alliance USA eina Manipur Heart Foundation wui khangachonla zanga. Themlāk kahaiya naoshinaowui cardiac surgeon Doctor William Novick na thānda achahon tarik 13 thang camp chiwui maramli khangasan meeting pamhaira. Cardiac surgeon Doctor William Novick hi ngalei 36 wui naoshinao 9965 li khalem eina heart operate sāmi kahaiya doctor na. Rākhara camp hapta khani rungmikida khalei hili naoshinao magali operate sāmira da leidalei. Kapharā eina heart li kakazā khalei maram aware sālu kaji hāngda Manipur eina North East wui mibingna khalem heart surgery camp chi shichinkhuilu da Sky Hospital wui Chief Cardiologist kala Chairman Doctor Lairikyangbam Shyam Kishore Singh na kasatsanga. Camp chiwui vang mingchen kasā Imphal West Sky Hospital li aja haophok haira. State level Ringui's Got Talent wui season kachishada launch sāhaira. Ngahān chi achahon tarik 13 thang 2020 to 2021 Rubaru Mister India Songashim Rungsungna Hotel Classic Grande li launch sāmiya. Kazip chili state wui CSOs kathānabing, Dewdrops wui mi kala well wishers bingla vāzanga. Ringui's Got Talent kashi eina RGT Season 8 chi rākhara March mayo tarik 3 eina 4 thang Ringuili, Ringui Luira Phanit atamli rungmiki kachina. Mi akha einala, la maningakha ashang, group einala kathemthem khalei chi chitheikhavai apong khami RGT li zangkhavai zingkum mayar shanao makhaila khamong shomida lei. Talent chitheida ngahān chiwui sāmanla mathālāk eina ngaranmihaida lei da hānga. Good morning, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯁꯣꯡꯁꯤꯝ ꯔꯨꯡꯁꯨꯡ, Mister Friendship International second runners up ꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯔꯤꯡꯋꯤ Got Talent Season 8 ꯁꯤ ꯔꯤꯡꯋꯤꯗ date 3 and 4 ꯗ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ, all youngster ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ witness ꯁꯨ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ and see you all there. Congress wui Bharat Jodo Yatra kazatli Jalandhar wui Congress MP Santokh Singh Chaudhary cardiac arrest eina thihaira. Yatra chi Punjab li zat kasāna. Congress MP Santokh Singh Chaudhary zingkum 76 eina mawon sākahaina. Punjab Assembly wui opposition leader Pratap Singh Bajwa na kahāng Yatra chili Kerala MP li ngasoda zatda leilakha Chaudhary kashirak thikahaina. Punjab Assembly wui opposition leader Pratap Singh Bajwa na kahāng Yatra chili Kerala MP li ngasoda zatda leilakha Chaudhary kashirak pita kahaina. Phagwara Civil Hospital li khuivāya, kha kathi eina phungkhavā ngasāhaowa da hānga. MP Santokh Singh Chaudhary mawon sākahaiwui kakhanang Congress Communications General Secretary in charge Jairam Ramesh na condolence phongshokda Yatra wui ngarān ngayeli khangachei leira da hānga. Congress President Mallikarjun Kharge, Punjab Chief Minister Bhagwant Mann, Lok Sabha Speaker Om Birla athumnala kakhanang phongshokda condolences mingaroka. Prime Minister Narendra Modi nala kakhanang phongshoka. Congress MP Santokh Singh wui khanaowa phumchifuwui vang Yatra chi aja mazatmara da hānga. Congress wui Bharat Jodo Yatra chi ajakum September pi tarik 7 thang Kanyakumari wui eina zatkaphokna, athumwui shongza chi Jammu and Kashmir wui Srinagar li ajawui tarik 30 thang kupsangki kachina. Startup Manipur 2.0 CM na launch sāmihaira. Startup Manipur wui shongza kakhane chi Corpus Fund lupā crore 100 eina haophok haira. Pao hi kupthang Emerging Manipur 2023 State Level Celebration kazipli phongkhamina. Startup Manipur 2.0 hina khanuithotbingwui sākhuishap khalashokmida thingthingwui vang kankhana ngasāra da CM na hānga. Startup Manipur hi 2018 March mayo kachāng CM Biren na launch sākhamina. Manipur wui War on Drugs lungsanmeida poppy lui sākashimānli drones singphok haora jihaira. Chief Minister N Biren Singh na kahāng, state li leida khalei poppy lui saikora theikhui khavai aerial survey sāmahungda lei, kala masangla poppy rong sāthat khavai drones eina chaiva phok haora. Chiwui vang sorkarna drones la khuisang haira jiya. Sorkarwui War on Drugs campaign malingmeida security forces joint teams na Ukhrul eina Kamjong zangda kaphung district bingli poppy lui sākashimān otsin singkashum haira. Kangpokpi, Noney eina Churachandpur vakla chithāda poppy lui sākashimān operation sātra haira. 12th Manipur Legislative Assembly wui kakathuma session February Marun tarik 2 thang haophok khavai langchin sāhaira. Manipur Governor na ngavao khami athishurda kakathuma Assembly session chi Marun tarik 2 thang Assembly Hall, Imphal li ngathor pung 11 li haophokra. Tangkhul Katamnao Long Shillong, TKLS Diamond Jubilee wui vang makhok khami Grand Raffle wui drawing date ngason haira. TKLS Diamond Jubilee Planning Committee na kachishat athishurda Grand Raffle drawing date aja sāran chi masākhamei leihaoda February Marun tarik 15 thang sānaora jihaira. Tarik khangacheiwui ningai khama phongshokda shika khavut leikahaiwui vang kapheomi khavai makhok khamena hāngchiphuna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District li Vanaonina Soyam Products Workshop shohaira. North East li hakmeikap kaji naoshinaowui heart surgery camp Imphal li rungmi khavai langchin sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, Pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho sāserra.